Oba mubungqina ndanditshaya intsangu ngoku ndineminyaka uthi wawenzani ndanditshaya intsangu ndanditshaya intsangu kakhulu ngoku ndineminyaka 3 andisayitshaya intsangu. uthi since wafika la usayitshaya intsangu Hayi ndandingena apha ndikhunyiwe apha uthi wangena apha wenze njani ndandingena ndikhunyiwe. ukhunyiwe ithayi uthi wangena apha ukhunyiwe Ndandingena ndikhunyiwe dad. wafika apha kwenzekani Hayi ayiphela yonke loo nto andiyitshayi nojaya seyinuka akho kwanto ethithiki. Ngoku eyobubini ubungqina kulo nyaka uphelileyo 2024 ngoDisemba nge-24 ndaye ndathatha umfazi. from ekutshayeni intsangu Last year nge-24 kaNovemba ndafumana umntana oyikwekwe oyindlalifa yam. Kwangala nyaka lo ndiyeka ngayo intsangu emsebenzini ndaye ndophuka apha enyaweni ndophuka qwatha. Kodwa ndandisiza apha enkonzweni kuba ndandiyazi uba ndibekele imali yoba ndifuna umfazi and ke ngoku ndandipeya ihafu yalaa mali ndandiyifumana emalini yam. Kodwa ngenxa yemandla kaThixo uThixo waye wenza uba laa mali bendiyibeka ndingayiyeki uyibeka until ndade ndafumana le nto bendiyifuna. So masingayeki iinto zakho. Shayeleni izandla kakhulu.